Mi cactus ha producido decenas de semillas. Todo comenzó con estas flores en abril. La base de cada flor se transformó en un fruto. Cuando empezaron a amarillear, supe que estaban maduros. Intenté arrancar el primero, pero fue un desastre. Incluso dejé semillas pegadas al cactus. En el siguiente probé de otra forma. Quité las espinas del fruto y volví a intentarlo sin éxito. Al abrir los frutos había una pulpa blanca muy carnosa y pegajosa. No sabía qué era mejor, si aplastar los frutos o dejarlos secar abiertos. Probé las dos opciones. Al día siguiente ya tenía la respuesta. Los que había aplastado permitían separar las semillas muchísimo mejor. Y este es el resultado final. Todas estas semillas listas para sembrar.